Сайре дика хийла шун, хьамсара телехьежархой, керда хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга: «Роснефть» цӀи йолча компанес ГӀалгӀай мехка дӀаяхьа проекташ теркамга йоахаш кхетаче дӀайихьар региона кулгалхочо. Республика бахархой унахцӀено тохкаш ба федеральни лорий биологически агентствера лораш. КӀури-Юрта бихьар цар бахархой диспансеризацен чакхбахара болх. Дешар дикал тӀакхара йолча къаман программага гӀолла литературах шоаш Ӏомадаьр мах оттабеш хилар Марем гимназера дешархой. Республика доазон тӀа хин система тоаярах дола проект дӀахо кхоачашъе лерхӀ «Роснефть» цӀи йолча компанес. Цул совгӀа МагӀалбике спортивни комплекс хьалъергья. Из гӀулакх дувцаш яр мехкдас кулгалдеш Магасе тахан дӀайихьа кхетаче. «Роснефте» гӀо дарах республике хьалъяьй ши ишкол, деша ха йоацача берий ши учреждени, ловзара пхиъ майда, Магасера шин фусам, кагирхой салоӀама центр. Иштта дукха мероприятеш цу компане новкъосталца дӀакхихьай. Цул совгӀа Сунжа оалача ансамбля, «Ангушт» цӀи йолча футбольни клуба гӀо даьд компанес. ХӀанз укх сахьате 500 сага лаьрхӀа МагӀалбике хьалъе лерхӀача спортивни комплекса проект яккхара белхаш дӀахьош да, цул совгӀа республика хин система тоаярах а керда турбаш чуйохкарах дола документаш да вӀаштӀехьадоахаш. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш цу гӀулакха бехктокхаме бола болхлой белгалбаьха, цар кхоачашде деза декхараш довзийтар региона кулгалхочо. МалагӀча хана уж йистедаха деза белгалдаьхар цо. 66-гӀа йола аргӀанара кхетаче дӀахьош, 18 законодательни инициатива йийцар Халкъа Гуллама депутаташа. Къаьстта цар теркамга даьккхар Халкъа Гулламга кхайкарал деш мехкдас белгалдаьха кхоачам боацараш юстардаха ялх сага латта комисси вӀашагӀйолар дар. Цу гӀулакха вӀашагӀтехача тоабан кулгалдеш хургва къаман политикахи юкъарленца бувзам лелабарах йолча комитета председатель Светличный Василий. Собрать со всех депутатов предложения и создать определённый документ, который послужит для нас в течение практически года, послужит для нас, ну, в общем, скажем так, путеводной звездой. Это будет чёткая, определённая цель и задача. Вот этот момент для нас крайне важен. Поэтому сегодня был Советом принят вот это решение по созданию комиссии, и комиссия начнёт работу. ГӀалгӀай мехка бахача наьха унахцӀенон терко еш ба федеральни лорий биологически агентствера лораш. Цу тоабан юкъе тайп-тайпара говзал йола 60 саг ва. Духхьал лорашка хьажарал совгӀа, анализаш дӀаяла, иштта лучевой диагностика чакхбовла аьттув ба бахархой. Регионе шоаш дӀаболабаь болх говзанчаша ер бутт чакхбаллалца дӀабахьа лаьрхӀ КӀури-Юртара бахархой диспансеризацен чакхбоахача метте нийсъелар тха корреспондент Буталнаькъан Жамсари. Цунга да дош. ХӀанз санна пациенташ цӀаккха хиннабац КӀури-Юртара дарбанче. Нах сов дукха хиларах урам тӀехьа я цар аргӀа. ЗӀамига а воккха ва укхаза. Ди-ди да лораша Шолжа районера пациенташка хьажа белгалдаьккхар. Хьалхарча дийнахьа 400 совгӀа саг тӀаийцав цар. Царех цаӀ я Хамхой Мария. Лакха давлени, дегаца цхьацца кхоачам боацараш да кхалсага. Цудухьа ший могашал ма ярра йовзаргья бахьан да цун диспансеризаци. ТӀаккха вӀийна ворхӀ сахьат даьлча хьаена я со, массанахьа обследоваться даьд аз. ЧӀоагӀа раьза я со, анализ крови хӀанз дӀачун хьарен хьайоагӀа са, на высшем уровне обследование я, организаци чӀоагӀа я, обслуживание чӀоагӀа я, давлени йистай, массадар даьд, хӀанз деррига чакхдаьнна чуйодаш я со. ЧӀоагӀа раьза я со, баркал ала безам бар са массанена, ер организаци мел яьчоа, гӀулакха къамаьл хьийгачоа, Даьла раьза хилва шоана, агӀана массанена. Терапевтагара онколога кхаччалца тайп-тайпара говзал йола 60 лор ва бригада юкъе. Вай мехка цӀи йоаца лазар дола нах дукха хиларах, эггара хьалха онкологи йийхьош говзанчий. Я приехала насчёт своей болезни онкологу. Я хочу сказать большое спасибо всем врачам. КӀури-Юртара дарбанча керттера лоро Сайнарой Райхьанта ма аллара, дукхагӀа дола лазараш дика тоъал кӀоаргделча мара гучадалац. Цудухьа саготдеш вала хӀама деце, шера цкъа мукъагӀа диспансеризацех чакхваьлча гӀоле я. Ер ди дӀадаллалца вайцига сипсоал тхургба, ер лораш пӀаьраска дийнахьа Галашки, Мужичи, Оалкаме бахаш бола нах чакхбаха, Галашки больнице хьалболхаш ба уж. Лораш шоашца хьаена передвижной модуль яхаш йоккха машинаш я, рентген, маммографи, лаборатори анализаш дӀаяла йиш йолаш, УЗИ аппараташ шоай яьккха. Укх Москвера лорашца цхьана приём еш вай кӀалхара лораш ба. Республика бахархой раьза хилар региона доазол арабовла ца безараш лакха говзал йолча лорашта консультаци эца аьттув хиларах. Иштта, дий хьона, хьавена укх сайна, дий хьона. Дарба хургдолаш хӀама дийхьача. КӀезига къавенна вале, ваха безам ба, дий. ДӀа-хьа верза моттиг яц берий отделени. Цхьабола нах зӀамига пациенташца шоай аргӀа кийчача юкъа говзанча волча дӀачукхаьчараш чакхбувлаш ба. Диспансеризация населения очень важна. В принципе, по Сунженскому району дети идут все, многие хорошо обследованные, привитые, что не самое важное. Единственное, что отмечаю, некоторые, так скажем, есть проблемы, конечно, со здоровьем, но больше зависит от родителей, потому что они не ходят к врачам. ХӀаьта дарбанчий хьежаш багӀарашта лаьрхӀа кхоачам вӀаштӀехьабаьккхаб ламаза цӀа, берашта, ноаношта лаьрхӀа комнат. Лорашта гӀо деш укх акце дакъа лоацаш ба медицински колледжа студенташ-волонтёраш. Лоам мел болча наьха давлени юст цар. 129 на 79. Ер бутт чакхбаллалца хургба вай республике федеральни медико-биологически агентства лораш. Эггара тӀехьагӀа ЖӀайрахье баха лер цар. Матонаькъан Жансари, Оздой Лариса, «Керда хоамаш». Новкъа лелача наьха кхерамзле Ӏоткъашда наькъаш во хилар. ХӀаьта укх шера из дош юстардаккха духьа республике дукха рузкъа дӀадахийта лаьрхӀ. Цхьацца дола наькъа доакъаш тоадара белхаш хӀанзалехь дӀадоладаьд. Иштта бехктокхаме болча векалашца дувцаш да КӀури-Юрта аьшка машен наькъа керда вокзал юттари, Магаса аэропорта къамашта юкъера аьнна статус ялари гӀулакх. Транспортни система дегӀайоалаяьча метте къаьстта терко е еза наькъашка кхерамзле Ӏолашъяра. Дийха наькъаш тоадара духьа мехка векалаша дӀадахийта лаьрхӀар 644 миллион ахча да. Иштта цу рузкъах Ӏобулларгба 24 километр хало керда наькъа. Республике хьачукхухьаш йолча продукташтеи, иштта лаьттанца дувзаденнача дешаштеи укх шера къаьстта терко е лаьрхӀ юртбоахама тӀахьожам беш йолча урхален болхлоша. ХӀаьта дӀадахача шера из болх дӀахьош дукха дулхдараш гучадаьхад цар. Миллион гаргара гӀод техад аргӀайола бокъонаш лораеш боацача наха. 2017-гӀча шера шоаш дӀабихьача балха чаккхе йовзийташ, урхале дӀайихьача коллеге из деррига а теркам даьккхар Россельхознадзора керттелачо. Дувц Матонаькъан Жансари. 2017-гӀча шера тайп-тайпара 200 тохка мероприяти дӀайихьай Россе юртбоахама тӀахьожам беча урхален векалаша. Царех планах я 84, хӀаьта планах йоацараш 106 хиннай. Масала, фитосанитарни тӀахьожам лоаттабеча отдело кхаь оагӀон терко еш дӀабихьаб шоай болх. Цу юкъе да гел леладара гӀулакх, баьца гӀурт карантин яр, ялатий кхерамзле лораяр. Рейдови мероприятеш йоацаш массехк тайпа толхадар гучадоаккхаш дуккхаза дӀахьоахаб уж. Из къахьегам укх шера дӀахо дӀахьоргба, аьлар отдела кулгалхочо. Укх шера тхо, дий хьона, вай мехка мала фу я хьажа, из вайцига хьаийца, хьагучаяьнна хинна ворхӀ карантина объект, из мича, ма масал я, мишта, мича я хьажа, из да болх бе болаш да тхо. ГӀазкхий меттала аьлча, инвентаризация карантинно-фитосанитарных зон яхаш да из. Из массанахьа хьажа, из полный карта составить даь, из информаци хургья тхога. Иштта дукха болх ба ветеринарни тӀахьожам беча отдело дӀабихьар. 70 толхадар гучадоаккхаш 140 талара мероприяти я цар дӀайихьар. Республика административни доазон 1300 автотранспорт единицага хьежаб. Царех 500 тӀа латта продукци тахкай. Белгала мел даьккхача толхадара хьакъехьа протоколаш язъяьй. Укх шера уж кхоачам боацараш бахьан тохаш дола гӀод кхы а доккха хургда, йоах ветеринарни отдела кулгалхочо. Укх шера оаха дӀабахьа лаьрхӀа болх ба буача кхачан кхерамзлен Ӏалашъеш бола болхи, хьайбай могашал Ӏалашъергйола болхи, хьачуяхьаш йолча, арахьара хьачуяхьаш йолча юача хӀаман, укхаза дӀаарайоахаш йолча хӀаман тӀахьожам лоаттабара болх ба. Из болх оаха лелабу административни границашта пост я, ветеринарный контрольный пост яхаш я. Из йиъ пост я тха латташ. Цу посте болх беш тха болхлой ба, инспектораш, совместно представители ветеринарного управления ба царца болх беш. Дукха да юртбоахама тӀахьожам беча урхален викалаша укх шера кхоачашде лаьрхӀар. ХӀаьта дукхагӀа терко е уйла я цар вай республике хьачукхухьача продукцени лаьттан хаттараи. Оаха укх шера бе лаьрхӀа болх ба вай юаш йола хӀама, цу хӀамаца лазар хургдоацаш, из хьачудоаладара доахан, уж цамогаш хургдоацаш. Вай фу ю, цун тӀахьожам ба болаш я, экспертизаш мишта ю, ветслужбас царна тӀахьожам долаш я. ДӀахо вай йолаш садаш, вай семенаш, дӀаюаш семенаш, цу хӀамага хьожа долаш да тхо. Уж семенаш, уж саженцаш, дӀахо дӀа мел ю хӀама, из хӀама хьачуяхьар, цунца лазараш хӀама хургдоацаш, из дӀаюар хӀама хьатегйолаш я. Баркинхой Джамале лаьрхӀачох, духхьал дӀадахача цхьан шера толхадараш даьрашта миллион сов гӀод теха хиннад ведомства болхлоша. Укх шера прокуратураци юртбоахама тӀахьожам беча урхален викалашци дӀахо дӀахьоргйолаш я уж мероприятеш. Муталнаькъан Жансари, Тумнаькъан Светлана, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Чаккхен аттестаци еш йолча экзамена дешархой официальни пособешка гӀолла кийчо яра тӀахьех дешарахи Ӏилмахи йолча министерствос. Ведомстве ма аллара, Россе дешареи Ӏилмани министерстве е педагогически кхетама йолча институтаца цхьаккха бувзам боацача тайп-тайпара авторий тренировочни материалаши пособеши аьттув лац экзамена биззаш боараме кийчъе. Паччахьалкхен цаӀ йолча экзаменаца дувзаденнача хаттарашта дизза жоп эца йиш я Россе дешарахи Ӏилмахи министерства сайта тӀа е паччахьалкхен цаӀ йолча экзамена официальни хоамий портала гӀолла. Цул совгӀа министерстве белгал ма даккхара, ФИПИ аьнна цӀи йоаккхача экзаменационни материалаш вӀаштӀехьадоахаш йолча сайта тӀа долаш да выпускной экзаменационни тохкама материала чулоацама бола хоамий, хӀара экзамена нийсдала тарлуш дола хаттараши. 2013-ча шера дӀайолаяь дешара дикал тахкара йола къаман программа толаме дӀахьош я ерригача Россе. Литература тохкама болх белхаш тахани кхоани Россе массайолча регионашка дӀахьош да. Вай регионера цига дакъа лоацаш масех дешара учреждени яр, царех яр Марем цӀи йола гимнази. Белгалдоаккх, тохкама болх дӀахьош дешархоша яьккха оценка аттестата тӀа йодаш йоацилга. Дувц ТӀонганаькъан Микаила. 15 дукхагӀа саг хила йиш яц хӀара кабинете. Анкетировани, диагностически белха хьисапе дӀахо тохкам. Хьалхарча 5 минута йинза яргйоаца инструктаж яьй материал дӀаекъа организатораша. Гимназе директора заместитель ма аллара, укх тайпара мероприятешта кийча да деррига бераш. ХӀана аьлча дукха ха я цар цу гӀулакха хьакъехьа къахьега. БархӀлагӀча, ялхлагӀча классашкара хьехархошта ховш дар из хургйолга апрель бетта тха гимназе из хургйолга. Цудухьа шоай урокашта, планашта из юкъе хьош, дешархошца цхьана болх баьб цар. Берий дешар, из литература къаьстта бераш дукхагӀа дешаргдолаш, тахан бараш мо тохкама белхаш деш хилча, деша дезалга а, ца дешаш даргдоацалга а кхетаду. 2013-ча шера дӀайолаяь дешарал дика тахкарах йола къаман программа 2020-ча шера кхаччалца дӀахьоргйолаш я. ХӀара шера тайп-тайпара программах шозза-кхозза дӀахьу из. Хьалха кхерамзлен вахаре бохамаш оалача предметах дӀабихьа хиннаб тохкама болх. Цар чаккхенга хьежжа теркам бе даьккхад пхелагӀча, ялхлагӀча классашка цу предметах йола урокаш юкъейоалаяра хаттар. Сегодня конкретно, 10 числа, это литература в шестых классах, диагностическая работа. 12 числа апреля 2018 года тоже в этой же школе мы и все остальные школы, которые я называла ранее, они будут писать литературу, диагностическую работу по литературе в восьмых классах. Тохкам дӀахьош белгалъяьккхача бокъонах нагахьа санна дешарал ханнала хьалха болх язбаь вале, аравала бокъо я цун. Эггара хьалха шоай декхараш кхоачашдаь баьлар ялхлагӀча классера дешархой. Царна хетачох, хаттараш хала хиннадац. Сона атта хийтар из, чӀоагӀа хала хӀама дар чийча. Просто из хьай мысль придумать де йиш йолаш, ну, хала хул чийча, ответаш дале де йиш йолаш, атта хул чӀоагӀа. Для меня этот экзамен обозначает проверку. Литературах са болх кхетадергда дика аьттув ба сона экзамен. Цхьаболча доакъашхошта хала хаттараш дийстаденна дале а сона, деррига атта чакхдаьлар, хӀана аьлча аз шозза-кхозза йийша атта произведени кхаьчар сона. Дешархоша жоп денна бланкашта цу метте хьежац. ДӀахо сканировать даь, электронни хьисапе дешара даькъа тӀа тӀахьожам лоаттабарах долча федеральни гӀулакхе дӀадохьийтаргда уж. Они будут проверяться в дистанционном виде через электронную почту. Каждый эксперт будет получать работу к себе на почту и будет проверять её. Эти все эксперты уже обучены. Каждый специалист, который участвует в этом исследовании, прошёл обучение. Они все знают каждый свои инструкции. В соответствии с инструкциями и на самой работе проводится эта работа, и эксперты, которые проверяют работы, тоже в соответствии с инструкциями, критериями, которые они имеют, будут проверять эти работы. И скоро мы будем ждать результат. Май бетта 24-ча дийнахьа йовзаргья тахан дӀабихьача белха чаккхе. Анкетироване цӀи белгал ца йоаккхаш дӀахьош яле, толаш дола белхаш массанена довзийта бокъо я ишкола. Тангнаькъан Микаил, Урусханов Мухьмад, «Керда хоамаш». Кагирхой тӀем-патриотически кхетам совбаккхара йолча «Къона патриот» цӀи йолча центро вӀаштӀехьаяьккха эскаре баха ха йоацача кагийча наха юкъе спартакиада дӀайихьар тахан МагӀалбике. Ер дисциплина дӀайихьача района этапе дакъа лоацаш 10 тоаба яр. ТӀема декхараш кхоачашдара гӀулакх белгалдаккхарал совгӀа кагирхой спортивни ницкъ-оамал а терко яр яхьаш дӀахьош. Цу метте толаме белгалбаьннарий цӀераш йовзийт Хамхой Тамерлана. Разборки, сборки, автомат, приступить. Селхан тӀема сийлен шахьар цӀерах спартакиаде йиъ команда мара хинна еце, тахан МагӀалбика районера шозза дукхагӀа тоабаш я дакъа лоацаш. Калашников автомат вӀашагӀъяьккха юха хьагулъяр цӀерчоа массехк бетта дӀашаьраяь говзал хет. Бакъда укх яхьашка гӀалат ца деш ма хулла сихагӀа чакхдаккха деза из декхар. ТӀема сийлен шахьаре массаза боккхача бехктокхамца тӀаийдаьд тӀема декхараш кхоачашдара гӀулакх. Вахара нийса никъ лелабеш хилча, унахцӀено са а дикагӀа хул аьнна хет спартакиада организаторашта. Тахан кегийча наьха физически кийчо малагӀча хьале я хар лоархӀаме да. Яхьаш дӀахьолга кхетаду «Нефтяник» цӀи йолча берий унахцӀенон лагерь доазон тӀа дӀа-хьа хьежача. Дулакхоара ворхӀлагӀча ишколера дешархоша эггара дикагӀа кхоачашдир автоматаца дувзаденна декхар. ХӀаьта хьалхарча кхаьннена юкъе болча доакъашхошта а хет шоай кхы а лакхагӀа толам баккха йиш хиннай аьнна. Бакъдар аьлча, чӀоагӀа хоза хет соревнованеш хӀамаш йолаш. На данный момент соревнованешта 25 секунд хьайир оаха. Эггара дика результат маьстал, бакъдар аьлча, но хӀаьта дика хет тхоай 25 секунд хьаяь, укх команде юкъе даха, четвёртый моттиг яьккхар оаха цу общей командном зачёте. Кхыча оагӀорахьа турника олваларах йола яхьаш дӀайихьар. АттагӀчарех лоархӀе дукха низ безаш я из упражнени. Кхоачашдара техника лорае еза доакъашхой. Из кердадоах царна кхелхочо. Ноги вместе. Полный выход вверх, полный спуск вниз. Понял? На снаряд. Цхьацца барийта 35-ца олабала вӀаштӀехьадоал, кхыбараш 15-га кхаьчача совц. Мишта тайпа дале а, шоай низ кхоачарде хьож уж. СоагӀапчара къестлагӀча ишколера командо яьккхар укх этапах котало. Кагирхой низ дӀачӀоагӀбеш тайп-тайпара говзал Ӏомае аьттув ба царна укх тайпара яхьаш аьнна хет хьехархошта. Вообще, соревнования, посвящённые Дню патриотического воспитания, они стабилизируют учащихся, делают их более стойкими, более выносливыми, физическое развитие, и появляется у них здоровый образ, соревновательный здоровый образ. Поэтому для юношей, наших юношей, которые должны служить в вооружённых силах, это очень значимое, очень нужное дело. Спартакиада кхоалагӀа этап дӀахьоргйолча доазон тӀа дайча, тамаш яйт укх улго. Дукха ха йоагӀаш Ӏам боаца кхетадеш ма хиллара, хи чу саг гӀоргвац, цудухьа цхьаккха тайпара юха ца узалуш шоай яхьаш дӀахьу доакъашхоша. Шоашта юкъера цхьацца саг белгалваккха веза укхазарча шин командо. Цар дикагӀа бола толам дӀалоархӀаргба. Юххьанца хӀаране вӀаштӀехьадаллалца ший декхар тӀехьа дика кхоачашде, бакъда ца говш белгалбовлараш а ба. Масала, Дулакхоара ворхӀлагӀча ишколе дешархочо 54 метр гаьна тессар эккхаш дола герз. ТӀехьа тӀайоагӀача яхьашка а дукха нах хургба аьнна хет организаторашта. Тахан лакхача хьале дӀайихьар спартакиада. Из мероприяти хетаяь, 95 шу дизара город Малгобек ма хетаяь соревнованеш. И берашта, да, арме болхачарна подготовка хургйолаш, кийчо еш духтар. ТӀехьара этап 100 метр вадарах я, низ чӀоагӀа бараш мара бац хӀанз бисараш. МагӀалбика паркера бӀараш дуаргаш я яхьашка хьажа гулъенна. Шишша саг ва декхар кхоачашде белгалваьккха. Эггара толашагӀа болаш толам баьккхар СоагӀапчарча ткъестлагӀча ишколера венача Мержой Зелимхана. 100 метров ка первая тройка юкъе да тхо, дӀахо да-кх вай. Разборка дика дӀадахар да, алхьамдулиллахӀ. Тхоай учительшта подвести дац оаха, хӀанз хьатӀаваьлча дика показать ду оаха, Дала аьнна дале. Командашта юкъера хьалхара моттиг яьккхар Дулакхоарча дешархоша. ШоллагӀча мугӀарагӀа латт Инаркъера 12-гӀча ишкол. ХӀаьта кхоалагӀа моттиг СоагӀапчара 30-гӀча ишкола команда кхаьчар. Яхьаш дӀахьош яьккха ха сиха йицлургьяц кагирхошта. Хамхой Тамерлан, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, нийсдакъал хийла шун.